Hi guys, welcome back to my channel. Ishwar ke bishi thanks de ase, aro moi biswas ase moi la family members khan bi sob bhal ase koi kena. Aro aji moi ki kobole ase, apni khan ba jani loise. Etu karne moi aji etu la topic te jabole ase. Etu karne morom pra video tu first pra last tak sai dibi koi kena. Kunba manu toh kina kobo, last tak nasai aro pura nasai kena, olop olop sai kena bi nabuji kena eneka manu ke bi ki ki comments di thake na. Etu karne morom pra aji la video lamba hobo pare, hoile bi morom pra skip nokori kena first pra last tak sai dibi koi kena request kuri ase de. Moi aji kobo mon thaka la toh kali porson Max Naga na, tai pra video banai kena laga la toh manu khan la comments puri kena bi nijor bi mon bishi bikhai na, biya biya bishi comments di kena ase. Etu karne moi etu la opor te olop koi dibo mon ase. Tai pra video banai kena lagai, tai pra eneka, tai bi eneka ekta bhabna, moikhan future te moikhan keneka bhal hobo lagibo, young generation khan karne kena hobo bhal hobo, tai bi eneka pra bishi eneka right tu ki ase, wrong tu ki ase, tai bi ena kura la channel ase na, sob manu jania la ase to. To tai pra ena direct direct aha karne kunba manu tu bishi eneka kiba kure, hoile bi ena direct manu thaka la bi ekta bhal ase de, moi bishi khushi pai. Kile koile direct manu ena thakishe koile manu bi galti rasta te jabo napare aro galti kuribo napare na. Etu karne tai kali porson hoi, tai pra eneka video kuri kena thaka la toh moi etu manu ase, utu manu ase nokobo, moikhan nijor manu nohoi, bahar manu pra ahi kena tai ke ena touch kurishe na. To bahar manu, dusra manu pra mudu khai kena tai ke touch kura toh, moi kobo mon thaka la toh, manu la face alag nishina, bhabna bi alag ase toh. Apni serious hoa la toh manu toh serious nohobo bi pare na. Moi serious hoa la toh apni toh serious nohobo bi pare. Manu toh eneka ase toh. To tai eneka video banai thaka toh ekta chokra pra mudu khai kena ahi kena touch kuri kena ena kura toh hoi, ena normal bi nohoi kena eni mudu khai kena ena kura toh tai bi toh etu toh bhal nalage hoa karne tai eni gali dia la ase toh, nohoishe koile tai toh murder kuri dia la nohoi, nohoishe koile khun ulai ulai kena mara la bi nohoi etu na, tai bi eni enika ekta tai bi na tai ke gali dia la ase toh. Kile tai pra ena ase koishe koile, moikhan manu khan toh hoi, moikhan toh manu ke hudai free ase na, manu ke toh ena Christian manu ase, manu ke maaf kuri de, manu ki ki kurile bi enika kuri thake. Hoile bi apni khan bi jani ase, bahar manu te ja manu khan jani ase, bahar te ja time te moikhan kina dukh pai, sob manu jani ase. To bahar te tai khan to enika ekta himat pai, nijor la jaga te to himat pai na bohi thake. Etu karne moikhan la jaga te to nijor la jaga te pra himat nohoi kena tai khan pra moikhan ke use kuribole la start hoi jaise na. Etu karne Max Naga pra koa to moikhan karne future te young generation khan karne aha la din te moikhan bi moikhan la jaga te to ekta himat pra biya la nohoi kena himat pra thakibo dibo mon thaka karne tai bi to etu koa la ase, nohoishe koile tai to biya eku koa nai to. Hoile bi dusra manu pra bi nohoi kena moikhan nijor manu khan pra iman biya biya na, maiki khan ase koile na mon choto hoi kena bi suku pani bi giribole la na iman comments tai nohoi kena moikhan bi puri kena bi enika napara la bishi di kena ase to. Etu karne aji la din te etu chokra tu moikhan tu khali photo te dikha la ase to, acting dikha la ase. Tai kot jai ase, tai ki manu ase najanibo. Aji la din te etu chokra karne na kotha kotha aji tu tai ke example de ase, moikhan Naga manu la adat enika ase. Moi Naga manu koa karne kun bi biya napabo. Moi bi Naga manu ase to moikhan la nijor la nam kobo lagibo na. To moikhan to enika ase, nijor manu to support nokore. Hoile bi dusra manu khan ke to bishi support kore. Dusra manu karne nijor manu khan ke dukh dia la bishi ase de. Etu karne hoi, thik ase, bahar manu support nokoribi koa la bi nohoi. Hoile bi moi to Ishwar la kotha bi najane, Ishwar jania manu bi nohoi. Hoile bi etu Ishwar jania manu khan ba preaching kura to apuni Ishwar la kam kuribo koile bi, ki ki kuribo koile bi, first apuni la chuka under te na, tui la nijor la family te bhal kuribi, etu piche te dusra manu la te kam kuribi. Nohoishe koile nijor la under te to nijor la family te to biya hoi kena tui bahar te kiman kam kurile bi etu to nohobo ena bi koi thake na, apni khan bi huni kena thakibo. Etu nishina moikhan nijor manu ke support nokori kena dusra manu ke support kura tu etu tu olop toh bhal nalage, etu toh hosa ase, etu toh nohobo naki koi kena moi la opinion etu bi koi di ase. Aro ena kuri kena koa nishina, etu chokra toh tai kot jabole ase najane, toh tai kun ase najane. Aji la din te etu chokra karne apni khan para eneka Max Naga ke eman biya biya ena di kena ase. Tai toh utu ase, etu ase koi kena ase. Hoile bi kali porson apni la family te, apni la life te aro moi la life te dukh kosto ahishe koile na, tai para ahi kena moi khan ke modot kuribole ase toh. Toh dusra manu toh kote kote jabole, ite moi khan la jaga te ase hoile kali porson toh kuntu kot jabole ase najane. Aro tai khan ke toh koa nishina, tai khan ke biya kura la bi nohoile, tai khan toh manu ke morom kuribo, manu ke modot kuribo, toh olop tai khan adat noha karne bi eneka hoi jai. Etu karne aji la din te tai karne eneka nijor manu ke ena dukh di thakishe koile bi na, kali porson apni la life te, moi la life te dukh kosto kiba kibi needs ahishe koile na, etu kotha kotha etu Max Naga nohoishe koile bi moi khan la Nagaland te kiman eneka ase na, bhal manu YouTubers khan kiman ase, kishim kishim para na kura manu khan para ahi kena moi khan ke modot kuribole ase toh. Etu karne morom para dusra manu karne, oi, moi khan dusra manu karne moi khan la adat biya hoi kena thakishe koile hoi, etu toh ekjon ekjon ke shika baji kuribi, etu biya napabo. Hoile bi noha la para eman biya para kuri dia nishina, dusra manu karne moi khan la nijor manu khan ke muk dukh kuri de na, manu age jabole la toh tani kena piche te kuri dia la, manu ke dabai kena rakha la, eneka khan toh stop kurile keneka hobo koi kena moi la opinion etu bi dia ase. Aro ena kuri kena moi ekta kobo mon thaka la toh moi khan manu khan na, apni aro moi para apni la piche manu tanibi, aro moi la age manu ke moi ke tani kena jabi. Moi khan la nijor jaga para ekjon ekjon ke support kure, etu moi khan karne aha la din te bhal hobo de. Hoile bi apni etiya kiman bahar manu ke support kuri thakile bi, apni dukh pa time te na, ketia bi tai khan toh jaldi ahi kena tui ke napai de na. Moi khan nijor manu ke support kuri thakishe koile, jaldi moi khan dukh pa time te nijor manu age moi khan ke ponchi jai na. Kotha kotha moi khan bimar time te nijor neighbors khan para first moi khan la jani kena moi khan ke sa nishina eneka la type same ase na. Etu karne kena kobo, bahar manu khan ke toh support na kuribi koa la bi nohoi, hoile bi moi khan nijor manu ke uthai dibi. Etu piche te moi khan mili kena age jai moi khan karne bhal hobo koi kena moi khan manu khan ekjon ekjon ke support kuribole olop komti thaka karne ena nokuri kena ekjon ekjon ke bhal pa ekjon ekjon support kuri kena age jaile moi khan la future karne bhal hobo koi kena etu bi koi di ase. Aro kotha kotha example, apni khan para eman comments beya di kena ase, kunba mon khata khan nohoishe koile mon choto khan toh alchi lagi kena piche jaishe koile, ki apni la loss aro moi la loss ase toh. Moi khan manu khan Nagaland te YouTubers khan bishi manu toh help kura la apni khan bi dikha ase toh. Toh manu bi toh age jaishe koile, dukh pa manu nohoishe koile bi manu ke help kuribo, manu noponcha la toh kuri dibo, wrong ki ase right kuri dibole ena kura time te apni khan para eneka kuri kena kunba manu toh mon choto hoi kena, mon khata hoi kena nakura hoi jaishe koile aha la din te moi khan karne loss ase toh. Etu karne manu para age ja manu khan toh Ishwar para alag alag para moi khan ke gift di kena ase toh. Etu karne manu ki rasta te ja ase hoi, galti hoa time te bi eneka manu ke daba la hisab para nahoi kena manu ke eneka comments dia la bi ekta ase, ekta tarika ase toh na. Toh eneka hoile bi kina hobo ena la nohoi kena tu etu hoishe, etu hoishe, YouTube bon kuri dibo, nohoishe le bagla hoi jaishe na. Etu ki ki kobo napara la bishi koi kena ase. Etu khan toh manu age ja manu bi piche jabole ase de. Etu karne morom para ena koa manu khan na, apni khan bi nijor la life te bhabna kuri kena, aro apni khan bi comments dibole bhabna kuri kena dishe koile kineka hobo koi kena koi ase. Aro kunba manu moi age la video bi koishe, moi la video toh purana purana ase ena koi thakishe. Etu karne moi etu koa nishina moi la channel toh manu video banabo lagabo etu piche te manu comments dia la. Moi hisab te toh eneka toh kineka hobo, ena toh bhal hobo naki, eneka toh moi khan toh galti ase nohoi, eneka la ekta eneka la channel banai kena ase. Etu karne morom para alchi nalai kena sai dibi. Aro koa time te moi galti kurishe koile apni khan bi moi ke encourage kuribo paribo, eku biya napai moi. Hoile bi apuni sundor bi nai, makeup bishi nokoribi. Nohoise koile bi tui la video to enika kina kobo, unnecessary na, nohoise koile biya biya na koa la to morom pra ena to nokoi dibi. Aro moikhan ekjon ekjon ke support kuri kena jabo koi kena koi di ase. Koa time te galti hoise koile maaf kuri dibi. Aro next video te log kuribo de. Bye. Thank you.